Épilogue. Et l'univers ne cesse de lever le camp. Un jour d'été, le vent s'empare du gréement du chêne et projette la terre en avant. En cachette, le nénuphar pagaie avec son pied palmé dans l'étreinte obscure d'un étang qui s'enfuit. Le bloc erratique s'en va dans les salles de l'espace. Au crépuscule, en été, on voit les îles décoller à l'horizon. Les vieux villages ont pris la route, s'enfoncent toujours plus loin dans la forêt, sur la route des saisons, avec le crissement de la gasse. Lorsque d'un coup de pied, l'année se défait de ses bottes, et le soleil grimpe encore les arbres, se couvre de feuilles, se gonfle de vent et navigue en toute liberté. Au pied de la montagne se dresse le ressac de la Pinède, mais la longue houle tiède de l'été s'annonce. Elle passe doucement dans la cime des arbres, s'y repose un instant, puis se retire. Ne subsiste alors qu'une côte effeuillée. En fait, l'esprit divin ressemble au Nil. Il inonde et retombe à un rythme calculé à différentes époques dans les textes. Mais il est aussi intemporel. Et c'est pourquoi on ne l'a que rarement aperçu par ici. Il croise le parcours de la procession par le biais, comme le navire traverse la brume, sans qu'elle ne le remarque. Silence. La pâle lueur du fanal est son signal.